hakikat daripada sifat nafsiyah adalah sebuah hal, maksudnya sebuah sifat yang wajib untuk zat selama zatnya mentang kekal. Kemudian tidak diilatkan dengan sebuah ilat, adanya bukan karena ada suatu alasan. Sebagai contoh untuk sifat nafsi, yang sifat nafsi ini umum berlaku na yang kadim, na yang hadis. Katanya contoh sifat nafsi seperti tahayyus lil jirmi, mengambil tempat kosong untuk sebuah bentuk, sebuah jirim. Yang ini wajib tahayyudnya untuk jirim selama jirimnya kekal. Selama jirim mentengna wajib tahayyus untuk jirim. Yang sifat nafsi gekun. Kadungku. Kemudian walaisa subutuhu lahu mu'allilan bi'illatin. Adanya tahayyus untuk jirim bukan karena ada alasan yang lain. Kan karena na aile baru na tahayyudnya untuk jirim kon. Ya, berarti menyamanan mengambil tempat yang lapang untuk sebuah jirim adalah sifat nafsi yang wujudnya kon gara-gara mu'allalan bi'illatin. Kemudian mufahamian. Kemudian oleh musannif memelihara melalui katanya mu'allilatun bi'illatin daripada ahwal maknawiyah. Keadaan yang roh dalam sifat maknawiyah. Kanyo bedua dasar ma'nasi na yang kadim na yang hadis, ma'ani na yang kadim na yang hadis, maknawiyah na yang kadim na yang hadis. Hino bicaranya umum. Ya, kadungku. Melalui kata mu'allilatun bi'illatin dapat terpeliharakan daripada ahwal ma'nawiyah. Sebagai contoh lagi, keadaan sebuah zat disebut dengan alim, qadirun, muridun. Nyan tungku baru disebut zat nyan sebagai zat yang alimah, yang qadirah, yang muridah, diilatkan dengan adanya ilmun maka gekun alimun. Adanya kudrah maka gekun dengan qadirun. Karena adanya iradah maka gekunlah dengan muridun. Yang kata kemudian melalui kata tersebut musannif juga memelihara daripada sifat ma'ani. Tanya kahanaruh le sifat maknawiyah bak kait ghairi mu'allilatin bi'illatin. Kemudian ngan kait nyan sidlam hanaruh sifat ma'ani. Dan sifat ma'ani lagi ilmu kudrah. Untuk ilmu dan kudrah kedua-duanya bukan sifat nafsi dan juga bukan sifat maknawi. Pakan kon karena bandua boh sifatnya ilmu dan kudrah adalah ahwal gekun. Hal. Menyehal hal tidak maujud pada dirinya dan juga tidak makdum. Hal hana maujud fi nafsih dan bukan makdum. Yang menandungku. Menyamanan ilmu dan kudrah adalah dua sifat yang kedua-duanya diperdapatkan pada diri sendiri keduanya. Diperdapatkan pada diri sendiri kaimatani bimaujudat. Idonglah pada yang maujud. Otak idong bak yang maujud atau maujudnya baru gekun dengan alimun, qadirun, muridun. Ya, ini beda leh. Kadengku. Fa idza arafta hadza, ketika kalian telah tahu semua ini, fa'lam, maka ketahuilah untuk wujud. Innama yasihu ayyakuna sifatan nafsiyah indama yaj'alahu zaidan ala dzat. Wujud sah dijadikannya sebagai sifat nafsi di sisi orang yang menjadikannya sebagai tambahan di atas zat. Yang pegah wujud adalah zaid daripada zat, wujud sah dijadikan sebagai sifat nafsi sebab menyediri zat kan sifat. Menyediri zat berarti bukan sifat. Menyamanan wujud gunakan tergolong dalam sifat nafsi. Sah ia disebut sebagai sifat nafsi di sisi orang yang berpendapat bahawa wujud itu zaid daripada zat bukan nafsu zat. Faham? Olian wa amma indaman yaj'aluhu, dan adapun di sisi siman yang menjadi ia nyaman akannya wujud akan diri zat. Laisa bisifatin aslan. Maka niscaya tidak ada ianya wujud itu sabit dengan sifat sama sekali. Orang yang berpendapat wujud syid nafsu zat kan zaid dati zat lagi Imam Asy'ari. Kadang-kadang ni syid kan sifat sama sekali, syid zat. Zat bukan sifat. Menyamanan di sisi orang yang menjadikan wujud sebagai diri zat hana istilah sifat nafsi ba wujud.
Tangguh. Apa lagi cikon sifat? Faham kan? Nah, kemudian tentang ya'buhnan wujud sebagai sifat. Yang waqad sabaqal i'tizar an addihi minas sifat. Dan sungguh telah lewat oleh azar daripada menghitungnya wujud daripada sifat. Dan dengan misal demikian, azar diazarkan pada di sini daripada menghitungnya wujud daripada sifat nafsi. Artinya, makna wujud yang kembali ianya wujud bagi zat yang sifat nafsi. Makna wujud yang kembali ianya makna zat bagi zat. Baik, bersamaan kami kata akan bahawa sungguhnya wujud itu in zat ataupun itu yang zaid dia ada hakikatnya zat. Bersamaan kami kata akan bahawa sungguhnya wujud itu in zat ataupun itu yang lebih dia ada hakikatnya zat. Karena bahawa sesungguh zat la tasbutu fil kharid anid zihni, tidak sebut ianya zat pada kharid daripada zihin, kecuali apabila ada ianya zat itu maujud, itu diperdapatkan. Karena bahawa sungguh zat itu tidak sebut ianya zat pada yang kharid daripada zihin, kecuali apabila ada ianya zat itu yang diperdapatkan akan dianya zat. Yang kalian go. Jino ilika kalau nak pembahasan tentang menghitungkan wujud sebagai sifat azar. Walaupun sebenarnya ji inzat, tapi kira kepada sifat azar tasamuh dalam bahasa ilika kaya. Tasamuh hide, azar hide juga berlaku kena bak nama sifat nafsi. Juga berlaku kena bak nama sifat nafsi. Berarti mengatakan sifat nafsi untuk wujud azar syid. Sebagaimana azar menyebut wujud itu sendiri sebagai sifat. Faham? Sifat nafsi adalah makna wujud yang kembali makna wujud itu kepada zat. Yang kenyang sifat nafsi. Makna wujud, makna yang ada, makna yang diperdapatkan yang kembali maknanya kepada zat. Yang mana cip diri zat. Kan? Kemudian baik berpedoman pada pendapat yang mengatakan wujud adalah inzat ataupun wujud adalah atas tambahan di arti hakikat zat. Tetap azar cid untuk sebut sifat nafsiyah kepada wujud. Bersamaan kami kata akan bahawa sungguhnya wujud itu ain zat ataupun itu yang zaid di atas hakikatnya zat. Azar juga untuk mengatakan sifat nafsiyah kepada wujud. Alasannya karena zat, sebuah zat han sebut bak kharid melebihi daripada zihin, kecuali menyezatnya kau wujud. Kharid nampu yang nampak pada hawas yang 5 yang kharid. Saboh-saboh zat baru sebut bak kharid, kiban sebut bak kharid didapati le hawas. Han sebut saboh-saboh zat bak kharid jauh daripada zihin, melebihi daripada zihin, kecuali zatnya bermaujud. Contoh, nyozat peluk nyo tunggu. Menyahana maujud, hana sebut bak kharid. Nyahana maujud. Nyo kan maujud, kan diperdapatkan, nyo kan maujud. Ketika kan maujud, kan sebut bak kharid. Menyebab zihin bisa jadi sebut walaupun golong maujud. Contoh yang kan sebut bak zihin tapi golong maujud. Anak waron mendung. Anak. Zat anaknya bak zihin kan sebut. Tapi hana lambak kharid. Kaya kan? Jino menyezat, bak kharid han sebut hana maujud. Mubaro sebut bak kharid untuk sebuah zat didapatkan zat tersebut. Gampang tunggu. Nan sim tu wujud. Sifat nafsi. Kampung kan? Bere tentang uraian mengenai dengan hakikat daripada sifat nafsiyah. Kemudian lanjutannya. Qauluhu wal khamsatu ba'daha salbiyatun. Yakni anna madlula kulli wahidin minha adamu amrin ya. Pudlih ai pu amrin. Ladum ai. Adamu amrin
la yaliqu bi maulana jalla wa azza. Walaysa madluluha sifatan mawjudatan fi nafsiha. Kama fil ilmi wal qudrati wa nahwihima min sa'iri sifatil ma'ani al-atiyati. Dan bermula katanya musannif. Apa kata musannif? Dan bermula 5 setelahnya wujud. Itu salbiyah. Yakni toh yang limongnyan. Yakni maksud daripada salbiyah apa? Bahawa sesungguh madlul tiap-tiap yang satu daripadanya 5 itu mentiadakan perkara yang tidak layak, ianya perkara dengan Maulana Jalla wa Azza. Bermula katanya musannif, wal khamsatu ba'daha salbiyatun. Bermula 5 setelahnya wujud itu salbiyah. Yakni bahawa sesungguh madlul tiap-tiap yang satu daripadanya 5 itu mentiadakan perkara yang tidak layak, ianya perkara dengan Maulana Jalla wa Azza. Dan tidak adalah madlulnya 5 itu sifat yang maujud pada dirinya sifat. Dan tidak adalah madlulnya 5 sifatnya itu sifat yang diperdapatkan akan dia sifat pada dirinya sifat. Sebagaimana yang diperdapatkan pada ilmu dan pada kudrah, dan pada umpama keduanya ilmu dan kudrah daripada semua sifat-sifat ma'ani yang akan datang pembicaraannya. Dan tidak adalah madlulnya 5 itu sifat yang diperdapatkan akan dia sifat pada dirinya sifat. Sebagaimana barang yang ada pada ilmu dan kudrah, dan pada umpama keduanya ilmu dan kudrah daripada ketinggalan semua sifat ma'ani yang akan datang ia. Mana? Sifat salbi. Kiban pengertian salbiyah sifat salbi untuk 5 sifat oleh wujud dimulai dari qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadith, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. 5 sifatnya gekun dengan salbiyah. Maksud daripada salbiyah apa? Maknanya adalah madlul setiap yang satu daripada 5 sifatnya adalah mentiadakan perkara yang tidak layak bagi Allah Ta'ala. Melalui 5 sifatnya masing-masing daripada 5 sifat ipunafi perkara yang hanya layak bagi Allah. Untuk dah pegah putrai penafi li qidam, putrai penafi li baqa, putrai penafi li qiyamu bi nafsi, putrai penafi li mukhalafatuhu lil hawadith, putrai penafi li wahdaniyah. Adik sabo. Jino secara umum ini maksud daripada salbiyah adalah madlulnya adalah mentiadakan perkara yang tidak layak bagi Allah. Nyan madlul salbiyah, bukan sifat yang diperdapatkan pada dirinya. Madlul daripada sifat salbiyah bukan sebuah sifat yang diperdapatkan pada diri sifat itu. Yang nasif yang diperdapatkan pada dirinya lagi ilmu. Ilmu sebuah sifat yang diperdapatkan pada dirinya. Qudrah sebuah sifat yang diperdapatkan pada dirinya. Dan mandum sifat ma'ani, mandum madlul sifat yang maujud fi nafsiha. Nyokan lagi madlul salbiyah bukan sifat yang diperdapatkan pada dirinya sebagaimana madlul ma'ani. Kibancin madlul salbi, adamu amren la yaliqu bi maulana jalla wa azza. Ya, mufhum? Uraian yang ipunafi le masing-masing sifat salbiyah. Untuk yang pertama qidam cikalan. Fal qidamu maknahu as-salbu wa huwa nafyu sabaqil adam alal wujud. Maka bermula qidam itu, bermula maknanya qidam itu salap. Salap bahasa Arab kan bahasa adanya. Katanya bagatai. Makna salap, wahwa dan bermula dianya salap itu nafi. Putrai penafi. Nafi terdahulu Adam di atas wujud. Dianya salap itu nafi terdahulu Adam di atas wujud. Wa in syi'ta, dan jika engkau mau,
Qulta nisya engkau katakan. Huwa nafyul awaliyati lil wujud. Menafikan awal bagi wujud. Menafikan permulaan bagi wujud. Wal makna wahid. Dan bermakna itu satu. Ya, bunau. Salbiyah adalah sifat madlulji. Madlulji pun. Madlul daripada salbiyah adalah mentiadakan perkara yang tidak layak bagi Maulana Jalla wa Azza. Dalam yang tergolong dalam salbiyah yang pertama kidam. Le kidam putra yang ditiadakan perkara yang layak bagi Allah. Kalau makna kidam lepu. Makna kidam adalah mentiadakan terdahulu Adam di atas wujud. Ipu hana nawai le bak wujud. Sama dengan awai kon kana. Kon awai hana dudona. Nyan ngen kidam. Terempak. Atau cok bahasa yang lebih mudah terpahami. Insyita kulta. Makna kidam. Nafi permulaan untuk wujud. Makna taban. Yang kenyan ni penafi. Yang salbiyah ji pada kidam. Yang kenyan madlul salbiyah bak kidam. Kata boh. Yang kedua. Wal baqa'u huwa nafyu luhukil adami lil wujud. Wa in syi'ta qulta nafyul akhiriyati lil wujudi. Bermula baka. Dianya baka itu menafikan terhubung Adam bagi wujud. Mana terhubung? Datang Adam bagi wujud. Dan bermula baka itu, dianya baka itu mentiadakan datang Adam bagi wujud. Dan jika engkau kehendaki, niscaya engkau kata nafi akhir bagi wujud. Mentiadakan akhir bagi wujud. Yang disalop le sifat baka pu. Ipu nafi datang Adam bak wujud yang kamu wujud. Bak wujud yang kau wujud. Ipu nafi datang Adam. Artinya apa? Wujudnya kekal selama-lama. Hana truk hana untuk bak wujudnya. Hana diakhiri le tiada. Nyan bahasa yang lebih mudah. Nampak? Beda dengan wujud makhluk. Awak teka wujud makhluk, wujudnya wujud yang datang tiada. Bak wujudnya nanti bak akhir. Mati. Ya, nah, gampang ku. Kedua. Wal mukhalafatu lil hawadis. Hiya nafyul mumasalati laha fit dzat. Was sifat. Wal af'al. Dan bermula mukhalafatul lil hawadis. Dianya mukhalafatul lil hawadis. Itu menafikan sama baginya hawadis pada zat dan sifat dan af'al. Melalui sifat mukhalafatul lil hawadis. Ipunafi sama dengan hawadis bak zat Allah. Ipunafi sama dengan hawadis bak sifat Allah. Dan ipunafi sama dengan hawadis bak af'al Allah. Yang kenyan salbiyah jihinan. Pading kana. Dua boh tu. Wal qiyamu bin nafsi huwa an-nafyu iftiqari dzatil aliyati ila mahallin ay dzatin ukhra taqumu biha qiyamu sifati bil mausuf. Wa nafyu iftiqarihi ta'ala ila mukhassis ay fa'il. Nah, jelas tulisan kita. Jelas. Bermula qiyam binafsi. Yang mentang dalam sifat salbiyah. Qiyamuhu binafsi. Dianya qiyamu binafsi. Itu mentiadakan berhajat zat yang maha tinggi kepada tempat. Mentiadakan berhajat zat yang maha tinggi kepada tempat. Artinya kepada zat yang lain. Artinya kepada zat yang lain. Yang berdiri ianya zat yang maha tinggi akannya zat yang lain. Akan sebagai berdiri sifat dengan mausuf. Artinya zat yang lain. Makna mahal. Artinya zat yang lain. Yang berdiri ianya zat yang maha tinggi. Kata Allah Ta'ala. Dengannya zat yang lain. Akan sebagai berdiri sifat dengan mausuf. Yang kebak makna qiyamu binafsihi likut kalau pegang tiga.
Ya ka. Nyo atasot. Qiyamuhu binafsih itamang dalam sifat salbiyah. Madlul sifat salbiyah hiwatih ke pegah buno mentiadakan perkara yang tidak layak bagi Allah. Melalui qiyamuhu binafsih putra yang ditiadakan. Yang ditiadakan adalah berhajat zat yang maha tinggi kepada tempat. Nyanyi penafi. Ipenafi le qiyamuhu binafsih. Berhajatnya zat Allah yang maha tinggi kepada tempat. Sama dengan melalui qiyamuhu binafsih dapat kita tahu bahawa Allah tidak butuh kepada tempat. Maksud mahal hina apa? Maksud dengan tempat hina apa? Zat lain yang zat Allah gedang berdiri pada zat lain tersebut, yang model berdirinya lagi model berdiri sifat dengan mausuf. Yang kenan yang ternafi. Cok you. Confirm. Kata boh ibn Nafi le qiyamuhu binaf. Qiyamuhu binafsih kan ada buah makna le kan. Yang pertama hana berhajat kepada mahal, yang kedua hana berhajat kepada mukhasis. Menyemenan le qiyamuhu binafsih syitlam. Ibn Nafi berhajat Allah Taala kali mana? Dan Ibn Nafi berhajatnya Allah Taala kepada mukhasis, artinya kepada fa'il. Ibn Nafi Allah berhajat kepada fa'il, kepada pencipta. Nyan kenyan salbiyah jih pada qiyamuhu binafsihi. Ya. Peut tinggai saboh tu. Wal wahdaniyatu admul isnainiyah. Fi dzatil aliyati was sifati wal af'ali. Dan bermula wahdaniyah. Itu tiada dua pada zat yang maha tinggi dan pada sifat dan pada af'al. Yang tabuh bahasa. Nah bahasa yang kedua, wa in syi'ta qulta. Dan jika engkau mau niscaya engkau kata, hiya nafsul kamiyatil muttasilati wal munfasilati. Tabuh. Wa nafyus syariki fil af'ali umuman. Dan jika engkau kehendak niscaya engkau kata dianya wahdaniyah itu mentiadakan kam yang muttasil dan yang mumpasil. Mentiadakan kam yang muttasil dan kam yang mumpasil. Apa? Dan menafikan syari, menafikan kawan pada perbuatan secara umum. Umuman. Wal makna wahid. Dan bermula makna itu sama. Satu. Wabillahi taufiq. Ya. Melalui wahdaniyah yang tergolong dalam sifat salbiyah. Putra ipenafi le wahdaniyah. Ipenafi dua bak zat Allah. Ipenafi dua bak sifat Allah. Ipenafi dua pada af'al Allah. Yang mudah bahasa. Nah bahasa sama itu sebagai istilah dahun. Ipenafi kam muttasil dan kam mumpasil pada zat dan pada sifat. Dan ipenafi nakawan, nangon dalam perbuatan secara umum. Ipenafi le wahdaniyah. Makna sama. Kam muttasil pada zat, nakam muttasil pada zat. Kam muttasil pada zat kiban. Zat terdiri daripada juzuk sehingga murakab menjadi sebuah zat. Yang kam muttasil ternafi dengan wahdaniyah. Kam mumpasil ada zat lain yang serupa dengan zat Allah ternafi dengan wahdaniyah. Wabuh kam. Oleh ba'af'al pada perbuatan Allah adalah ternafi kawan. Ya, melalui wahdaniyah. Yang kiamati madlul dari limang buah sifatnya. Bukan benar. Limang buah sifatnya gugun dengan salbiyah. Madlul salbiyah adalah menafikan perkara yang tidak layak pada Allah Ta'ala. Dinafikan oleh 5 sifat tersebut. Maka limang sifatnya konlah sebuah sifat yang mewujud pada dirinya. Sebab ini menafikan. Ya. Kamu faham? Ya, kemudian surah. Lom.
PO baru ya. Dengan mangat dengan terah kan lama ju. Lebih dengan malam tu. Sot. Summa yajibu lahu ta'ala sab'u sifatin. Tusamma sifat ma'ani. Kemudian wajib bagi Allah Ta'ala oleh 7 buah sifat yang dinamakan akan dianya 7 sifat akan ke sifat ma'ani. Nyan matan. Syarah. Muraduhum bi sifatil ma'ani au sifatul lati hiya maujudatun fi nafsiha. Nyambung tanya kan? Ya, tu. Sawaun kanat hadisatan. Ya ni. Kalau pegah ilmu no. Nah hidup ba hadisah, nah hidup ba qadim ni. Sawaun kanat hadisatan ka biyadil jirmi masalan wa siwadihi au qadimatan ka ilmihi ta'ala wa qudratihi. Bermula sifat bermula maksud mereka itu dengan sifat ma'ani itu sifat. Yang ada pertama ni. Ditimak berat. Kibannya kena ma'ani. Bermula maksud mereka itu ulama tauhid dengan sifat ma'ani itu sifat allati yang bermula dianya sifat itu diperdapatkan akan dianya sifat pada dirinya sifat. Sifat allati yang bermula dianya sifat itu diperdapatkan akan dianya sifat sinasiha pada dirinya sifat. Yang kan? Sifat ma'ani. Kiban pengufum sifat ma'ani. Sifat yang mewujud pada dirinya. Yang tingkat bahasa. Sifat yang diperdapatkan pada dirinya sendiri. Ilmu didapatkan pada ilmu itu sendiri. Kudrah didapatkan pada kudrah itu sendiri. Bersamaan ada ianya sifat itu hadisah. Baharu. Seperti putih jirim umpamanya dan hitamnya jirim. Atau itu kadim. Atau kadimah. Seperti ilmunya Allah Ta'ala dan kudrahnya Allah Ta'ala. Ya. Baik sifat ma'ani itu yang baik sifat ma'ani itu yang hadisah ataupun yang kadimah maknanya sama. Putra aja kemana? Sifat yang mewujud fi nafsiha. Yang kadim lagi ilmu Allah Ta'ala dengan kudrah Allah Ta'ala. Yang hadis lagi putih jirim. Kertas putih. Kertas hitam. Baju putih, urang hitam. Yang sifat ma'ani yan. Putih yang nampak baju, hitam yang nampak urang. Yang sifat ma'ani, sifat yang maknanya maujudatun fi nafsiha. Yang kadim lagi nyancit. Menyamunan fakullu sifati maujudatin fi nafsiha fa innaha tusamma fil istilahi sifatan makna. Menyamunan. Maka bermula tiap-tiap sifat yang diperdapatkan akan dianya sifat pada dirinya sifat. Maka bahwa sesungguhnya sifat itu dinamakan akan dianya sifat pada istilah akan sifat makna. Ya, onan titik. Kesimpulannya, setiap sifat yang mewujud pada dirinya, maka sifat itu secara istilah diberi nama dengan sifat makna. Sifat makna itu. Kata bu. Taknya sifat yang mewujud fi nafsiha. Setiap sifat yang mewujud fi nafsiha dalam istilah disebut dengan sifat makna. Jino sebaliknya, wa in kanatis sifatu ghaira maujudatin fi nafsiha punan. Dan jika adalah sifat itu tidak diperdapatkan akan dianya sifat pada dirinya sifat. Pu tabuh kenan. Atrasannya ilika kepegah, setiap sifat yang mewujud pada dirinya yang secara istilah gebonan dengan sifat makna. Sebaliknya, bila sifat itu tidak diperdapatkan pada dirinya putra tabuh kenan. Yang hana langsung buhna nilai kalian kondisi le kiban tausil fa in kana wajibatan lizzat mada matizat ghaira muallilatin bi illat sumiyat sifatan nafsiyah au halan nafsiyah.
Wa mithaluha at-tahayyul lil jirim wa kaunuhu qabilan lil aghrad masalan. Apa? Yang kedua, wa in kana sifatan ghaira maujudatin fi nafsiha wa in kana sifatu ghaira maujudatin fi nafsiha illa annaha mu'allalatun bi'illatin. Innama tajibu lidzat madaman illatuha qaima tan bidzat yan sumiyat bi sifatin ma'nawiyatin au halan ma'nawiyatan. Wa mithaluha kaunidzat alimah au qadirah masalan. Ya. Dan jika ada ianya zat itu tidak diperdapatkan pada dirinya zat, maka surahnya tafsil. Tafsil yang pertama, maka jika ada ianya zat itu wajib maka jika ada ianya sifat itu wajib ianya sifat bagi zat. Tafsil pun, maka jika ada ianya sifat itu wajib ianya sifat bagi zat. Pajan wajib selama kekallah zat. Tabuk. Baik. Yang kedua, lagi tiada diilatkan akan dianya sifat dengan sebuah ilat. Wabuh kait. Yang pun tabuh kenan niscaya dinamaikan akan dianya sifat akan sifat yang nafsiyah atau akan hal yang nafsiyah. Niscaya hinan. Maka jika ada ianya sifat, itu wajib ianya sifat bagi zat selama kekallah zat. Lagi tiada diilatkan akan dianya sifat dengan sebuah ilat. Niscaya dinamakan akan dianya sifat akan sifat yang nafsiyah atau akan hal yang nafsiyah. Wa mithaluha dan bermula contohnya sifat yang nafsiyah atau hal yang nafsiyah itu tahayyuz lil jirim. Wa kaunuhu qabilan lil aghrad masalan dan keadaannya jirim itu diterima bagi sifat umpamanya. Yang contoh. Yang lagi uraian bunuh ilikut bagi sifat nafsi. Sama dengan pembahagian sifat dua tacok gari. Yang pertama, sifat yang tidak maujud pada dirinya. Yang tulis waktu garis jihuyub sifat salbiyah. Yang kedua, trend garis sabatu sifat yang maujud fi nafsiha. Yang bagi dua. Sifat yang maujud fi nafsiha bagi dua. Yang pertama, jika sifat itu wajib bagi zat selama zat itu masih kekal. Dan juga tidak diilatkan dengan sebuah ilat untuk sifatnya, maka diberi nama dengan sifat nafsiyah. Contoh lagi tahayyul untuk jirim. Atau hal nafsiyah. Lagi contoh keadaan jirim diterima sifat. Kata apa kari? Kari sigaret tu. Wa in. Kana sifat. Dan jika adalah sifat. Itu tidak diperdapatkan pada dirinya sifat. Kecuali baru diperdapatkan. Annaha. Bahawa sesungguhnya sifat itu diilatkan dengan sebuah ilat. Oleh hanya saja wajib ianya sifat bagi zat selama kekal ilatnya sifat. Itu yang berdiri ianya ilat dengan zat. Niscaya dinamakan akan dianya sifat akan sifat maknawiyah atau hal yang maknawi. Dan bermula contohnya sifat maknawiyah ataupun hal yang maknawiyah itu keadaan zat itu yang alim atau itu yang qadir umpamanya. Kamana tiga tu. Dan jika adalah sifat itu tidak diperdapatkan akan dianya sifat pada dirinya sifat kecuali baru didapatkan bahwa sesungguhnya sifat itu diilatkan dengan sebuah ilat. Baru naik guna ilat. Lagi hanya saja wajib ianya sifat bagi zatnya selama kekallah ilatnya sifat itu yang berdiri dengan zat. Niscaya dinamakan akan dianya sifat akan sifat maknawiyah atau hal yang maknawiyah.
Contoh, wa misaluha. Keadaan zat itu yang alim atau itu yang qadir umpamanya. Dah. Penimbuh kana garis bunuh ba sifat ghairu maujudah fi nafsiha, garis 2 akre. Yang tabuh sifat nafsi kali selesai likut. Yang kedua jino sifat maknawiyah. Kiban uraian untuk bumerempoknya sebagai sifat maknawiyah. Uraiannya mana? Bila sifat itu membaronai payah diilatkan dengan sebuah ilat ile. Contoh ju ile. Alimun membarojid kun alimun bena ilmun ile. Mah nampak kun alimun. Qadirun barojid kun yang kuasa menyena kekuasaan. Yang diilatkan dengan ilat. Untuk wujudnya alimun bena ilmun. Mu'allilatun bi'illatin. Kah? Kemudian, sifat itu ada pada zat selama ilat sifatnya mantang hidang bak zat. Sifat kaimnya naih bak zat selama ilat bunuh yaitu ilmu mantang na bak zatnya. Yan baru alimun. No. Tiga tu qadirun mesti ada contoh. Qadirun. Nyo. Qadirun sifat maknawiyah. Qadirun sebuah sifat yang tidak diperdapatkan, yang tidak mewujud pada dirinya. Ijih baru mewujud kiban, diilatkan dengan sebuah ilat. Mesti mana? Nyo qadirun. Contoh. Baru jekeun qadirun kena menyena kudrah. Hanapat keun qadirun menyena kudrah. Kudrah illatun untuk qadirun. Tabo. Yang kedua, membaru napak keun qadirun lom. Selama ilat sifat bunuh iaitu kudrah mantang na ba'zatnya. Selamanya jekeun qadirun. Menan gadah kudrah, menan gadah ilat sifat yang ba'zat. Ilat sifat mana kudrah? Menan gadah ilat sifat ba'zat, hanapakkeun lezatnya qadirun. Nyan pu sifat na namanya modelnya. Sifat maknawi, maknawiyah ataupun hal yang maknawiyah. Yang kemudian perbedaan atau nyan apa? Ya, kesimpulan. Kalian nak bagi leh. Kan? Pembagian daripada sifat 20 kebagi lah. Yang pertama nafsi, yang kedua salbi, yang kelih ma'ani, yang keempat kau bagikan lah. Benar sini put. Dah, untuk nafsi uraiannya lagi ikut. Buno putra nafsi. Sifat nafsi pu sifat tidak berdiri, yang tidak mau pokok hakikat sifat nafsi adalah sabong sifat yang wajib ba'zat selama zatnya kekal dan iji hana diilatkan dengan sebuah ilat yang nafsi. Yang kedua salbi, sifat yang tidak mewujud pada dirinya, madlulnya untuk mentiadakan perkara yang tidak layak, yang salbi. Yang kelima ma'ani, sifat yang mewujud pada dirinya. Apa? Kemudian yang bertiga mewujud pada dirinya untuk ma'ani. Kaya? Olehnya niji? Oleh mewujud pada dirinya kemana untuk ma'ani tanya? Hai, tanya untuk ma'ani. Mewujud pada dirinya kabe sawaun kanat hadisah am kadim au kadimah haji. Kemudian yang ma'ani maknawiyah kiban sifat yang tidak mewujud pada dirinya. Yang nak mewujud pada dirinya cuma ma'ani. Maknawiyah tidak mewujud pada dirinya haji. Kiban si baru mewujud diilatkan dengan sebuah ilat baru mewujud. Oleh diilatkan dengan sebuah ilat, ilat sifatnya idang ba'zat, wajib ba'zat selama kekal, kan selama zat kekal. Sifat ma'aninya na ba'zat selama ilat sifatnya mantang na ba'zat. Selama ilat sifat mantang na ba'zat, baru na sifat ma'aninya ba'zat tersebut. Kah, yan, puet boh, kah beda. Kalau nanti bak kadirun, lagi contoh bunuh, bak kudrah lagi bunuh, bak kidam pi lagi bunuh si bak wujud lagi bunuh ka selesai. Kamu pun ka bere wallahu a'lam bis-shawab. Habis.